ukuvuka komzimba ekufeni nabo bomo bungunaphakade. Amen. Nkosi yoxolo mayibe nani insikelele ukanti ke singena kwilizwi lenkuthazo just for 5 minutes, short word of encouragement kule nkonzo ke inkonzo lena yabo yokunyuka nemithwalo. Inkosi isikelele kanti ke ilizwi lethu salifumana libhaliwe phaa kwincwadi kaYohane St John chapter 17 uverse ku-15 apho ke sigxumeka khona nesixhoma khona intente zethu sipha ku-verse 15. Andiceli ukuba ubasuse ehlabathini, ndicela ukuba ubagcine kuyo inkohlakalo. Lona ke ngumthandazo owenziwa nguYesu thandaza ethetha nobawo wethu usemazulwini. Ngumthandazo lona obonisa into yokuba uYesu usebenzile kubafundi bakhe, uyenzile indima yakhe kubafundi bakhe, ngoku uzibonile into yokubana he has poured himself unto them and amazwi akhe akubo. Uthethile mos uThixo wamnika kanye yonke into uYesu bekufanele ubuyayenza emhlabeni. uYesu Kristu wenzile bekufanele ubuyakwenza, ngoku uyayisonga iministry yakhe and he says that you may keep them and that we may be one and that they may be one as we are one. Ngangesinga bangabanye njengokuba mna nawe sibanye. Mosu Yesu ke watsho wathi andenzi into ndingayenziswa okanye ndingayivanga kuye ubawo osemazulwini. Sisuka ke mos ku chapter 16 enika i-illustration ebonisa imbandezelo esizawudibana nayo emhlabeni. Ku chapter 16 uyayichaza ingakumbi xa usehla phaa ko verse 20 ukwehla phaa esithi ku verse 20 umzekelo, inene ndithi kuni niyakulila nihlahlambe emhlabeni kelona ihlabathi liyakuvuya. Wayebonisa illustration esibonisa into yokubana kuye kube kubi ngamanye amaxesha apha emhlabeni, kuye ngamanye amaxesha kungabi mnandi apha emhlabeni. Udathi ukulila kwenu akokulilo kunormal, nizawulila levels, kwi-levels uzowulila. Kukhona ukulila ulile zizehlela inyembezi, kodwa kukhona okwakufika kwento kuthi xa ifike ikubetha uhlahlambe ungakwazi nothuliseka ngenxa yemeko oye yakwehlela. So namhlanje ndinqwenela nje ukusondeza kwindawo ethi ayintshanga into yokuba sibe kwimbandezelo. Ayintshanga into yoba sibe kwimbandezelo, futhi ayiyonto ingaziwayo into yokuba sibe kwimbandezelo. Uthi xa yeyivalelisa kwaphaa ku chapter 16 uthi niya kubandezelwa emhlabeni. Ndifuna uyifunda kahle. Uthe ezi zinto ndizithethile kuni ukuze nibe noxolo kum. Uthe ehlabathini niya kuba nembandezelo. Uthi yomenelani, mna ndileyisile ihlabathi. Ayintshanga into yembandezelo. Ndenzela abantu namhlanje mhlawumbe oye wafikelela kwindawo apho ufinish into yokuba ingathi nguwe wedwa lo uhamba kwimbandezelo. Ndizothi kuwayintshanga into yembandezelo, futhi yinto eseyithethiwe singekabikho nobakho, futhi kwathiwa selani ke nisomelela ngoba yona imbandezelo, it is part of this journey. Imbandezelo izaba khona endleleni yakho. It is as if apho uYesu wayesazi ukuba izinto
bazawujongana nazo sizaba ngathi sinoqhatha kuseza babhlungu kodwa uthi xa ethethe bavalelisa ku chapter 16 uthi yomelelani thathana amandla in the fact that I have overcome the world. Kodwa pha ku chapter 17 uyabathandazela isikingathi uyacenga ucenga into kuYesu ucengela into kuYesu Thixo azabagcine abagcine kuyo imbandezelo uthi bagcine kulo inkohlakalo, meaning ikhona inkohlakalo kodwa masithandazele nje ngoba sigcinwe inkohlakalo package esenayo emhlabeni ufika kwakho masincwadi ye-Ecclesiastes uthi yonke into inexesha layo ithi xa ithetha ithi ukuzalwa kunexesha lakho ithi ukufa kunexesha lakho ithi into ebuhlungu inexesha layo ukuhleka kunexesha layo ihlabathi ligcwele yiloo nto athi umuntu xa ethetha athi izinto zalo mhlaba zingamajingi qhiwu ngoba namhlanje kuyehlela ngomso kuyenyukela yiloo nto kufuneka uzigade ungazi umhleko omnye umuntu ehamba kwimbandezelo ungazi umhleko omnye umuntu ehamba endleleni enamefa ungazi umhleko omnye umuntu ohamba kwindawo ebuhlungu ngoba imbandezelo yiphatha yobomi bethu. Ndizothi nje apha kuwe namhlanje ayintshanga imbandezelo ayikhontsha into ekhoyo emhlabeni kodwa ukuba bekunothiwa namhlanje ndine-theme bendawuthi vuma ukugcinwa thandazela ukugcinwa masigcinwa bazalwane ngoba yona ikhona imbandezelo kodwa masigcinwa noYesu uyayazi imbandezelo indoda lena ezana nomvandedwa indoda lena eyaziyo ibetrayal indoda lena eyaziyo uba kuthini uhambe nabantu bakujikele indoda lena eyaziyo uba kuthini uhlala nabantu abazaziyo ilizwi abazaziyo izibhalo kodwa the same people baqulunqa ukufa kwakho the same people abashumayelayo baqulunqa uba nguwe ozawufa. Into endiyithandayo uthi bagcine ndizothi kuwe namhlanje uba bekho into ekwenza into yokucinga uba nguwe wedwa okwimbandezelo ndizothi kuwa intshanga imbandezelo cela nje ugcinwa ayintshanga into ekhoyo yiloo nto funeka uzigade kungabikho abantu othi andihambi nabo ngenxa into babehlupheka namhlanje andithethi nabo ngoba bakho kwilevel yam ngenye imini nawe useza ungabikho kwilevel yabanye so ungayenzi loo mistake ngoba imbandezelo ayintshanga into ekhoyo. uYesu wathi xa yayithetha wayibona kudala wathi ehlabathini nawuba nembandezelo kodwa uthi yomelelani ngoba mna ndileyisile ihlabathi. Uthi ke xa sifika kulena ivesi phulaphula we-trufm uthi xa sifika uthi andiceli ukuba ubasuse ehlabathini. Mos xa siyiqala siyibona kwaphaa kuvesi number 1 sibona uhlobo asithanda ngalo uYesu sibone phaa xa usiya phaa kuvesi 10 ubona uba sigcinwe lilizwi umbona phaa ku-13 and uyoma ku-19 ugxininisa into yoba we have the word ukuba ikhona inceba efuneka uzenzele yona kweli xesha lokugqibela phulaphula we-trufm kokokuba uzifihle elizwini lenkosi. Yebazalwane akuzuphinde kube yenye into kuyayiwa kwayiwayo into mawuyicele yeyoba Nkosi
ndicela ugcina ilizwi lakho lizondigcina ngoba imbandezelo yona ikhona ingaba nguwolilayo namhlanje ngomsiza bandima ngoba yindlela esihambayo yindlela yembandezelo imini okanye ubomi bugcwele zimbandezelo bugcwele zinkrutshiso bugcwele zinhlupheko nentwaleko zobubomi kodwa into esinqophe ngayo siyagcinwa ukhona umahluko phakathi komuntu ogciniwe nomuntu ongagcinwanga ngoba ongagcinwanga uhambe phathaphatha kodwa ogciniwe uyazazi uba makabalekele phi ogciniwe uyazazi uba makabizephi ogciniwe uyazazi uba makayokhothama phi ogciniwe kuthi ngoba kubuhlungu umvehlabelela esithi andinanto ndingenawe wena uzinto zonke kuma ogciniwe umva ngoba efana noPetros athi andindawo ndingayaphi ukuba ndingemkakuwe ngoba onke amaswi okuphila aphuma kuwe ngoba ugciniwe uyayazi uba le ndawo akuyo ayisoze iphinde ifane nenye siyagcinwa uba mhlawumbe ubukhangela indawo nansi yafumaneka undikhoyo siyagcinwa ebazalwane siyagcinwa uba bengekho ngesafela endleleni uba bengekho ngesaphela endleleni kodwa siyagcinwa the fact that today usakwazi umamela the fact that today usakwazi uzihambela siyagcinwa the fact that today umoya wakho nomphefumulo wakho usahlangana nenyama siyagcinwa endleleni ndlela yona inde ndlela yona inganganyamezeleki kodwa siyagcinwa kawuvuma ugcinwa tonight kawuvuma ugcinwa ewe ngeba ndithi kuwe izawuphela msinyane kodwa ndizothi kuwe uzogcinwa de ufike kwimpendulo uzogcinwa de ukwazi uyifumana lento ikhangelayo kawuvela nje wena uthi ndigcine uthi bagcina ungabasusi subasusa uthi ungabasusi uthi ngicela ukuba ubasusa ehlabathini Nkosi yami njonge pha ku verse 14 uthi mina ndibanike ilizwi lakho I have given them your word mighty God likhona ilizwi likaYehova liyaphila ngalithatha namhlanje ulifihle enhlizweni yakho uqala uDavide owayeke wathi ngenye imini mandilithathe ilizwi lakho ngoba incwadi yesam indumiso 118 uverse 105 uthi that I may hide your word unto my heart so that I don't sin against you ilizwi elisigcinayo siyagcina tuhlalelani siyagcinwa noba kungathini siyagcinwa jonga noba utshaba belilindele into yokuba uzobe ungekho tonight kodwa ugciniwe liyothuka li-shocked that you are still here and you are still gonna be around and you are still going to be here why ugciniwe ikhona indawo ogcinwe kuyo my God siyagcinwa bazalwane siyagcinwa abantwana bethu bayagcinwa susunikezela ugciniwe uthi intoni likwenza into yoba uqhubekeke endleleni kodwa unayo nesenti ucela intoni likwenza into yoba uyofika kuphela kwenyanga awunayo nesenti ucinga uba intoni likwenze yoba uthi ngoku bekugula
wonke umuntu around you nawe wagula kodwa wena uphilile abanye sebalanduleleli uqhiniwe sukhalaza ithi nje ndigcine kuyinkohlakalo ndigcine ngoba inkohlakalo yona elizwe khona inkohlakalo yona ikhona inkohlakalo yona ikhona lilizwi lenkosi ke elisigcinayo lilizwi lenkosi ke elisilondolozayo lilizwi lenkosi ke elisiphatha kakuhle lilizwi lenkosi bazalwane 2 Timothy chapter 3:16 lilizwi lenkosi masibambe nje ncwadi kaTimothy chapter 3 verse 16 masibambe nje intoba lilizwi lenkosi liphefumlelwe lizawusigcina gcinwa nje wena lilizwi uthatha noba ivesi inye uthi Yehova ngumalusi wami andisweli into andisayi kuswela nto ume nje kulondawo lifike lona ihlabathi lithi ubambelele lentoni kulo Thixo kodwa ulambile uvela uthi Yehova ngumalusi wami andisweli lutho lifike ihlabathi lithi usamthembele ntoni kodwa abantwana bakho bayagula uthi by his stripes we are healed uthi his word came and he brought healing uthi lilizwi kubuzwa yintoni le ikwenza ubambelele uthi intobi inyembezi zami aziweli phansi inyembezi zami ziwela kwingqayi kaYehova lizawufika ixesha zibuye impendulo ndigciniwe oh God ndigciniwe siyagcinwa endleleni sigcinwa indlela semfiliba sigcinwe ithi iBhayibhile ithi uYesu Thixo ungumgcini kaSirayeli siyagcinwa we have been kept by his keeping hand usigcinile wasigcina esandleni sakhe enkosi yama wakhawuka umgibe sasinda ke thina ngoba sigciniwe lento iBhayibhile ithi hambani ningemi nina nithana sinda ekheleni ngoba sigciniwe abasindayo ngabagciniwe ubusaphila ugciniwe stop complaining ngoba ugciniwe sikwinkonzo yemithwalo ndiyayazi uba sisilindele into yokuba ndizawuthi nawe namhlanje uyayifumana nansi uyayifumana uzayifumana kodwa ndizothi kuwe ngoku ungekayifumani ugciniwe ungafani nabo abangenathemba ungafani nabo abangazani na inkosi ugciniwe yewathi asitutshonele naso ngeba kudala walanduleleli kodwa ugciniwe yewathi ugciniwe kwisandla esinamandla ugciniwe ngawuyaleze namhlanje nabantwana bakuthi Nkosi sigcine andazi namhlanje uba yeyipilena imbandezelo ujongene nayo ekwenza ucila into obuthixo ukushile ndizokhumbuza nje mna namhlanje ubugciniwe wayalezwa it's a done deal wayalezwa nguye uYesu wayalezwa wathi ungabasusi angicela ubasuse yakathi uthi angicela uyisuse imbandezelo kodwa uyibagcine my God sometimes ayisuswa lento ibuhlungu kodwa uyagcinwa wathandazwa ngenye imini uPawulos wathi susuviko susuviko enyameni yama iBhayibhile waphendula uthi xa
wathi ubaba lolwam lukwanele. Iyakwazi imeko ungasuswa okanye sombululwe ngexesha ufuna ngalo, kodwa ugcinwe. Ndizotsho nje tonight xa sawunyuka indaba ndizothi sigciniwe esandleni somusa. Mcele uthi Nkosi ndigcine nje, ndigcine. Awusithi ndigcine uthi ke andifuni uguliswa yile meko, andifuni de cathi noba andisazazi negama lam ngenxa yale meko. Ndigcine Nkosi, ndigcine kuyinkohlakalo. Oh my God, ndigcine kuyinkohlakalo. Wawuke wahamba indlela uva into yoba ingathi unyathele kwi-10 bombs, usikumane usithi ndigcine. Uyaziva you are not safe, kodwa ithemba lakho alikho sebantwini, alikho sekubulumko onabo lisekubeni kukho isandla esingabonwayo esindigcinileyo. Oh God, wonke wahamba indlela igcwele ngamefa, ungazazi uba mawunyathele phi, kodwa ngenxa ubugciniwe usikuzibone uphume ngaphaya ngoba ugciniwe. Umthandazo wami ke tonight, glory, mthandazo wami tonight, ngoba uvuma ugcinwa, ngoba ngeba ndithi kuwe izawuphela le ngxaki, ngeba ndithi kuwe izawusombululwa le ngxaki. It's a done deal, yona izawusonjululwa, kodwa nathi ngexesha lakho ugciniwe. Khabe uvuma ugcinwa. It's unbearable, kodwa khabe uvuma ugcinwa. Ewe anyamezeleki, kodwa khabe uvuma ugcinwa. Ngebe ndiyafuna namhlanje ukuthi izodlula, ewe izodlula, kodwa ngexesha ingekadluli vuma ugcinwa. Ukuncina kwethu nokukhala kwethu, Yehova uyakuva. Wayeke wagcinwa uSamson, wagcinwa nangexesha lokugqibela. Uyakwazi ugcinwa sawunyuka intaba nemithwalo, wagcinwa ngexesha lokugqibela. Abazalwane siyagcinwa. Wagcina uSamsoni, wagcinwa kubonakala into obintshaba sesiphezu kwakhe, kodwa wagcinwa uSamson, wagcinwa. Sayacinga intshaba zigqibile, sesekuhlekiswa ngaye ngoba amehlo akhutshiwe. There's no longer vision, akusekho nto nayo, ngoba xa ungena vision akho nto nayo, unguwe qha. Kodwa izulu lamgcina, wathi nje ndisondezeni, ndifuna nje uvintsika, ndifuna nje, I just want the pillars. Uba uyazi noba sekuphele konke, kodwa kwisandla esi-invisible esikugcinayo. Be careful ukuqala abantu abagcinwayo, lumkela ukuthatsha uqala abantu abagcinwayo, kwabantu abagciniweyo, kwabantu abane-backup. Sesebengenzanga nakakuhle kodwa babe ne-backup. Mosu Samson kwayena nguye wachazayo uba amandla velaphi, amandla akhe velaphi, kodwa izulu ngoko ebengenzanga kahle lambhekisha apha. Wava nje intsika, ithi iBhayibhile wawabulala amaFilisti, wawabulala ngaphezu kunoba wayeke walwa kunye nawo, ngoba ngexesha lokugqibela sele utshaba lucinga lugqibile, amaFilisti phezu kwakhe, kodwa
izulu alavuma lamgcina siyagcina wagcinwa uDavide xa ndikuyeka wagcina uDavide semile uGoliath ngoba kwimpilo zethu baba khona uGoliath izinto ezitshayntayo mntakabawo into ezitshayntayo igiants esizaziyo ezimane zisithi nithi ngubani la ngumntana kabani in facts uvelaphi unantoni akhona nto ayaziyo nindiphathela lenkwenkwe akho nto yaziyo kanti lenkwenkwe igciniwe yagcinwa seyisendle kungekho mntu omnceda wagcinwa emilonyeni yengonyama wagcinwa yiloo nto xa yema phambi kwakhe esima phambi koGoliathi uthi wena uza ngekrele nentshuntshe kodwa mna ndiza ngegama likayehova ungeza ngeskill ungeza ngonako kodwa mna ndiza ngegama likayehova ngoba ngumntu ogciniwe uyazazi ugcinwa phi ugcinwe ligama elingaphezu kunamanye amagama wagcinwa uTiza uyazikhumbuza ngoba xa usemekweni funeka umane uzikhumbuza uthi xa ejongene noGoliathi uthi ibhere ndayibulala nengonyama ke wena Goliathi ungubani phambi koThixo wama ngoba lo mntu ugciniwe. Oh God, ugciniwe lo mntu. My God, ugciniwe lo mntu. Ugcinwe endle kungekho tatakhe. Ugciniwe lo mntu kungekho mama. Abanye bethu zinkethama, abanye bethu abasenabazali. Don't worry, siyagcinwa. Siyagcinwa wagcinwa endle utatakhe engekho kodwa ukhona kodwa wagcinwa lizulu wabhekishwa apha by the heavens. Oh, tonight I choose ukugcinwa lizulu, the backup, the divine backup yamazulu ikugcine sawungena sawuyi-gym dress ungena mva ungena mphambili sawuyinto yehlekisa kodwa ngenelele ongabona ngeliso lenyama angenelele lumkela uchikimisa abantu abagciniweyo nabazaziyo uba bagcinwe ngubani. Siyagcinwa uthi kuYesu andiceli ukuba ubasuse ngoba usoze ube nabungqina uba ngakhawuleza kususe. Mhlawumbi kusafuneka suse ikhatshi, mhlawumbi kusafuneka sisuse laa nto yokubucinga ubungcono kunabanye abantu, mhlawumbi kusekho izinto efuneka ezisusile ngalaa meko ebuhlungu. Ngamyeka akugcine ngoba ekugcineni kwakho khona uzawukhupha akhuphe igolide, akhuphe into ezawuthi abantu xa beyijongile bathi I want to associate myself with that one. Why? Because uvume ugcinwa. Khawuvume tonight ugcinwa. Ewe ndiyavuma kumnandanga, ewe ndiyavuma kululanga, ewe ndiyavuma it's unbearable, kodwa vuma ugcinwa ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Hallelujah. Maungandilahli mina, maungandilahli mina, noko ndentshentsalo kuwe, ndoyaphinda ndothinina, ndandilahlwa kuwe. Abantu abagciniwe abafuna ulahlekana nezulu, abantu abagciniwe
sebemane bemcenga. Sizothenga izulu, sizothenga izulu, sizothenga izulu, sizothenga izulu, sizothenga izulu tonight. Abantu abagciniwe abaveli nje banikezela sebemane besithi Nkosi ndoyaphina ndothilila kanti lahlwa kuwe kuyayazi ukuba ayikho enye indawo abagcinwa kuyo. Sisandla sikaYehova esinomgcina. Mawungadilahli mina, mawungadilahli mina, ngoba uyazazi ukuba uma unogcinwa kuye uyoba iphulakela ujaca, ngoba unayo enye into, awunayo enye into, awuna great uncle somewhere enokuncedisa, awunayo enye into. Ngawuvuma ukugcinwa, vuma ukugcinwa, ungamqubeli uThixo ngale meko ujongene nayo. Vuma nje akugcine kwinkohlakalo yelizwe. Vuma ukugcina, vuma ukugcina. KwaKristu Nkosi yethu, amen.